pini birta pangjang along penili sami rani timongpi nona joikha birta ang ton pen vaccine mate ingprim kachipi jiaphan rong supi lapen rong asor hemar lopen hong an nang bartang lo COVID-19 vaccine kachipi pensi corona phan pare munji laso puthak rong asor ethetheni kaning jialam lake lapuson henlo Tilidak yang langsung orang sini corona keso abur aja bangso akeso pen bajo di putih sorkara ini Indonesia angpring di pila kosona arni potpono lah sedak yang langsung amekar lo nelita lasi bangso keso pen kejok jepan pusin neli matasi nelita bangso angprim cipidun po ba endun po pusi matha ponno lasi bangso angprim en pon po nelita lasi neli ke anason thak thak kado gawe solangdo kar biarat atum sitame bangso abura krempen laso kesu pen kejok je phan pura kachingrai long je phan okpran mesen je phan kado gawe ta bangso angprim en po pusi neli penta chuningri lo kardom karbiang long kedoan harat tumpan nilitum benarong matikula area digula ingtiarong amekar nilitum guruna akeso laso abur pe gitipajok di pan vaksin ke entang tumlo lasinang letum kaduk we pusitame labangso ang prim ke enpen laso vaksin ke enpen nang letum pere nang ne nilitum labangso ang prim endet pen nilitum thang akisung ave lasinang letum pan komani nang kethan la sonso dek tam hola puson tahai sitame nilitum ke entang atum nang letum pan pachini lo labang pen ke litum thang akisung ave lasinang letum kaduk kawe karbiang long ratame labangso abur pen kicingrai je pan nang letum labangso ang prim ke endon red ji ponse nang letum pan juning rilo dan nilitum dak kedoan ke kisitong le komri busitame digulay tia rong nilitum dak arat ke labang sang prim ke entang si gido ong lo lasi la alang li ramsing tipus tame ke entang lo lapu ka hemasor lo lapu ka asatum lo lapu tame nilitum arat lo nilitum tame kaduk kaweta ingprim ke entang tum saidelo lasinang letum berenang ne donatum karbiang long aratum lasinang letum tame labang sang prim ke en pet di fansi nilitum digulaing tia rong arat pentam nang letum fan juning ripon lo kardon